tal pole peremees. Kiiresti jooksus sasitud on uhkenud su lapp, tolmune on silena, kaunei silmis valuva. Miks nii on? Sind ei vaja keegi enam nüüd. Ja kas on kõige selle sinul üldse süüd, et meil kõik masinate abil tehtud saab, aga sind inimene varsti unustab. Põrnitseb sind saja silmne kivi hiiglane, just kui sulle selgeks teeks, et sa oled viimane. Miks nii on? Sind ei vaja keegi enam nüüd. Ja kas on kõige selle sinul üldse süüd, et meil kõik masinate abil tehtud saab, aga sind inimene varsti unustab. Miks nii on? Ei vaja keegi enam nüüd. Ja kas on kõige selle sinul üldse süüd, et meil kõik masinate abil tehtud saab, aga sind inimene varsti unustab. Miks nii on? Sind ei vaja keegi enam nüüd. Ja kas on kõige selle sinul üldse süüd, et meil kõik masinate abil tehtud saab, aga siin inimene varsti unustab. Tal pole peremees.